Good morning, itu Akashvani Kohima. Phujur laga khobor puri ase Kongnongla. Ekta ucha scientific advisor to government pra jua kali khabardar dise ki desh te coronavirus pandemic laga ako bishi waves khan hobole pare. Sorkar laga principal scientific advisor K Vijay Raghavan pra hushiar janai dise ki infection rate khan komti hoi jua pasate bihi desh pra third wave karne tiyari thakibo lage. Virus borhai thakia laga ucha level hisab te phase 3 tu hobole pare. Kintu kinaka time scale te etu phase 3 tu hobo, etu kobole napare. Notun waves karne ami khan tiyari thakibo lage bole ekta news briefing te tai pra koise. Raghavan pra koise, etia thakia laga bimar kisam khilapi vaccine tu effective thakile bi virus tu mutate kuri thakia nimite surveillance aru vaccine update kuribole dorkar ase. Tai pra koise ki ami khan laga niyom khan bodli kuribole etia sobse bhal somoy ase aru COVID logot milia bachap niyom khan adapt kuribole lage. Nagaland te jua kali bhi 287 notun positive cases khan khobor kuria pasate Nagaland laga COVID-19 cases pra 15,000 mark tu par kurise. State te etu sal COVID cases laga spike te ek din ekla te etu sobse bishi thaki ase. State laga pura case load tu etia 15,004 te barhai jai kena 2,038 active cases thaki ase. Health Minister S Pangnyu Phom pra tweet kurise ki 221 notun cases tu Dimapur pra khobor kurise, 59 tu Kohima pra, duita Tuensang pra aru ekta ekta tu Kiphire, Longleng, Peren, Phek aru Zunheboto district pra hoise. Health Minister pra koi janaise, sob milai kena 33 bimar khan tu infection pra wapas bhal hua te Dimapur pra 28, Kohima pra charta aru Peren pra ekta thaki ase. State Health Department laga daily COVID-19 bulletin pra koise, 200 cases tu contact trace kuria pra, 57 tu dusra states pra wapas ahia yani travellers, 27 tu armed forces security personnel aru tinta frontline workers khan thakise. Etia sob milai kena 12,390 bimar khan wapas bhal hoise aru 108 jon muri jaise. State te jua olop hapta te COVID cases khan bishi uthi jai thaki ase aru etu nishina hospital dorkar hua bimar laga ginti bi uthi jai thakia nimite Nagaland sorkar pra state te sob private hospitals logote standard operating procedure hisabe COVID-19 bimar manu khan logote treatment dibole janai dise. Chief Secretary pra jua kali olai dia order pra private hospitals logote normal wards aru ICU thakia laga bichna capacity laga kam se kam 50% tu COVID-19 bimar laga treatment karne rakhibole janai dise. District Task Force pra etu order mania tu sai rakhibole ase. Prime Minister Narendra Modi pra chair kuria cabinet pra National Food Security Act laga sob beneficiaries logote additional food grains laga allocation tu 2 mohina additional karne etu sal May aru June mohina laga dibole jua kali monjor dise. Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana laga third phase niche te additional food grains laga allocation tu 2 mohina karne dibole center pra jua mohina janai dise. Center pra etu faisla te monjor dise, June tu niche te 5 kilogram chawal nohole wheat tu mohina te har manu logot dia tu desh te 80 crore nishina beneficiaries logote dibole ase. Center pra janai dia relief measures pra sob manu logote thik nutrition aru khua lua dia pra food subsidy laga terms te kam se kam 26,000 crore khorcha hobole ase. Sob COVID-19 bimar khan logote dawai khan free pra dia ekta bhal kam tu medicine distributor Medico Dimapur pra sob dorkar hua bimar khan logote police personnel bi milai kena designated COVID centers pra valid prescription dia tu dikhai kena free pra uthai dibole faisla banaise. Medico laga proprietor pra janaise, dawai khan tu Lions Club Dimapur pra phujur 10 baji pra sam 3 baji tak hodai din lobole paribo. Bimar manu laga parivar nohole representative ekjon pra prescription tu ani kena COVID protocol khan kara pra mani kena dawai khan uthai lobole paribo. Proprietor pra koise, station bahar thakia bimar manu khan pra prescription tu WhatsApp te 9612633069 te pothabole aru jun manu pra Lions Club pra dawai khan uthabole ase, etu laga naam bi pothabole koise. Kohima Municipal Council laga administrator Kovi Miyasi pra Kohima Municipal Council jurisdiction niche te thakia sob traders aru business community logot dorkar khua lua laga dam khan office pra milai rakhi dia aru MRP hisabe kara pra mani bole janaise. Etu pra koi janaise, galti kuria khan logote law laga provision hisab saza dibole ase. Aru COVID cases laga ginti barhai thakia nimite ami khan laga listeners logote sob hoshiar aru surakshit kadam khan uthabole aru umar 18 years upor sob manu khan logot kuno bhoi aru chinta nakuri kena vaccine lobole onurodh kuri ase. Bachi kena thakibole tinta asani kadam khan, face mask pindibole, hat aru mukh sap saphali dorkar rakhibole aru social distancing karne 2 yards dur rakhibo lage. Aru aji phujor laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase.